sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May samanan a naimbag ken nagasat nga aldaw kada kayo amin papagayam. Ti surat nga intay kan biagita ket impatulod ni pagayam tayo a Femia, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin kablaawan kamanpay iti naragsak ken bendisyon nga aldaw. Kastameten kadagiti mangbukbukal kadagiti agkakapintas a drama nga ingka ipatpatangatang ditoy YouTube. Mairaman meten dagiti padak a naayat a dumdumngeg ditoy programam. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay ti nagbalin a padas ko. Ket sapay kuma tamapili yumet nga idrama. Ilinged na kumalatan itinagan a Femia. Narigat ti adda a kasasaad mi iti biag. 5 kami nga agkakabsat ket siak ti may 3. Saan a nakaadal dagiti dadakkel mi isu nga awan met nga rod na talged a trabaho da. Ngem uray no kasta nagaget damet a mapan makitagteged. Uray makuna asang kasapul sang kasakmul laeng ti mabirbirukan da at least nagrigatan ken nagapu iti nalinis a trabaho ti pangbibiyag da kada kami nga agkakabsat. Nagsardengak iti panagadal ko gapu ta marigatan kano dagiti dadakkel mi amang isakad iti panagadal mi nang runa idi addan iti kolehiyo ti 2 a kakabsat ko. Hapag gustumat nga inawis nak idi ti kasinsin ko amapan makitegged ijay syudad. Uray didak kayat apalubusan dagiti dadakkel ko, inpilit ko ti kayat ko. Gapu ta kayat ko ket ngarud ti makaurnong tapno maituloy ko ti agadal. Nagdesisyonak asisyak ket pinanawak ti pamilyak. Awan nga rodan na aramidan da no di ti mangpalubos metlaeng kanyak. Ditoy ko nga rodan arugyan ti agsalaysay. Apay akasta tilang amyoli. Nakalidliday ka mat. Kasano, kat pagsardengan nakmeten nga agadal ni nanang. Anya? Ay, no kasta. Agpada tangarudan insan. Kahit mo asawan, agsardeng kan nga agadal insan? Wen insan, saan ka nung aminan akabailan dananang kantata nga isakad ti panagadal mi. Nang runa kat addan iti kolehiyo ni Manang Vina ka ni Manong Philip. Urayak pa'y kano makaturpos da. Taisudan tumat ti mang paadal kanya. Anya nga tanong trabaho ta? Ha? Sa dino? Ada ka di amom amabalinta pagtrabahuan, insan? Ada, insan. Idi pa'y lang agay ayab ti gayem ko iti pagtrabahuan na. Nagdakil ka no ti sweldo ijay. Nang runa no ada overtime. Anya kay matatrabaho day ta, insan? Singer ken dancer iti may sa karaoke bar. Kahit mo ti sumurot? Anya? Insan, kabailan ta nga taaya day ta trabaho? Ay na, masigurado akabailan ta insan. Laban lang, para sa kinabukasan. Sa bagay. Sige, insan, sumurot ak nga rudkan ka. Ay ti saludsud, palubusan na kangata ni auntie kani uncle? Makaamuditan insan. Ibagak tulatan ang agtrabaho ta iti may sa pabrika wano kumpanya. Okay nga rod insan. Sikati makamo. Ibagak nga rod iti gayem ko tadwa ta mapan. Sige matan atatang. Palubusan dakon.
Pinalubusan nak lang arudan ni nanang. Ita, da kayo matisa namang palubos kanya. Pimianak ko, ubing kabay. Nakad-adayo ti kunam apapanam. Awan rumba nga pagdanagam tatang. Balasang akon. Kabailak ti bagik. Kan ba isa? Kadwak matinsan Yuli? Ang manak ko, Tatang, agurno nga klang iti pagadal ko. Kan tapno matulungan kayo matlaang akadag iti masapsapol dito'y balay. Wen, adak di tananak ko. Ang agduma tibiyag iya syudad, kan dito'y probinsya. Apay no, dito'y kalaangan ayan tayo ang makitigad. Iti kasta, saan ka na pumanaw pa'y? At umagkat ti mabalin mo apagtrabahuan dito'y lugar tayo. Adungag paiso tatang, ang basit mati sweldo. Iso na saysayat matlaang no ijaya kung syudad nga agtrabaho. Sigun kinain sa niyoli, dakkel ka no ti sweldo ijay. Sabali pa'y ka no ti bayad no overtime ka. Anyangay ka na ti trabaho yu asirkin nyo ijay. Ah, ay ikwa tatang, may sa ka no matakumpanya. Kumpanya te, Kumpanya ka no iti cellphone tatang. Wan, dahil nga Samsung brand ti cellphone. Iso ti pagtrabahuan mi ijay syudad tatang. kasalungan agtrabaho kayo ijay. Saan kayo pa'y mo't anakal pa si ti matagadal yaw. Apay awatin da kayo aya ijay. Gayam nga miniyoli ti may sa kadagiti manager ijay tatang. Iso kabailan na kami kano nga isarag. Iso palubusan dak ka din tatang, pangaasiyo. Sika ang arudan ako. Agad nang nagkakumangaruda ka na yun ijay. Kanayunim to kumati umawag wag. Imbaglaengen, taas si dagti boarding house ta iti resto para pagtrap-trabahuan tanya. Wan nga rod insan. Angam talaga ka di akastoy kakiting ti palda sota. Sigurado ang umato pa'y daytoy nagtugaw ta. Daytoy blouse ta ni. Kita makit-kita matan ti kararuata dito'y suot ta ita. Ay, anya ka ka di insan. Talaga ka wakas ta. Kandi mat ko na pa ni mamita. Masapula na poskul ti make-up. Tapno sana basta maikat. Ay, kano danda ni Jakon may lasin ti rupak kapo iti kinapuskol ti make-up ko. Ay, na-carry lang yan. Iti kasta, saan da tanto na malasin? No awan ton make-up ta. Sa bagay matkiti Ay, insan. partakan ta ti magna. Ang mga nawala daw ta. Sa my first night ta ita. Ang mga no agunget ni mamita. Ay, grabe. Nagsakitan dagiti sakak. Nakangat-ngatumat nga mintoy heels ti sandal ta. Ay, wan nga rod. Imbaglangan tanang itugot ang iti chinelas ta. Ay, kas naunay abanog ko insan. Makasisirap dagiti silaw iti bar. Nagpudot iti kodil. Sakit nakapigpig sa TV jockey. Ano ka ba? Umuna pa ilang aldaw ta. Patsyak, mairuan tan tumad lang insan. No di mo mat ngamin imbaga, JRO gayam ti agbalin at trabaho ta iti bar. Kunak man no singer kan dancer. Ay na, parehas din lang yan. No ibaga ti ka table mo nga kanta ka. And go! Kanta ka! No ibaga na nga agsala ka. O di agsala kayo. Nalakalang mo dayta saan ka di? Sa bagay, one matkit di Easy money ko naman. Yes! Ano fa? Nakukuha lang naman yan sa kwentuhan. Tapos, datong na. Kitaan! Kasla saan ka na bakante itay? Nagsasarunod iti customer mo. Wan nga rod. Matulog tan. Iti kasta, makaina natamutan. Kat ada pamigsatang ag-duty inton bigat. Kumusta mga tandyanak tabakay? Apay, saan ka di pa mawawag? Katno kaaw-awag na laang itay. Apag hustumat ang nagpakada ay di sumangpet kalakay. Kastaya. Kahit kumusta ngay ka no ti trabaho na. Nasaya at matlaang ka day ti kasasaad na ijay. Nasaya at mat kano lakay.
Sigun ken kwa na night duty da kano iti kumpanya pag trabahuan da ka ni Ulysses. Nasingpet-met kano ti busda. Naigay, nasayat nga ron ano kasta bagay. Ang sigurado ka kasi mapagtalkan ti bakla ka na nga. Amangan mo no, agul-ulbot na lang. Saan mo't siguro lakay? Nasingpet-met ni Ulysses. Amok adi na isagmak ti kasinsin na. Ay, kasi madyanak na bakay. Nasa papiman alapan na kitagag. Ay, un nga rod lakay. Ang saan na bale? Paawidan tantumat laang ni Femia inton makalpas ni Vina iti kolehiyo. Iti kasta, ituloy na ti agadal. Ay, wala bakay. Ikarigatan ta pagadalan da kita anak ta. Ngamen, isula ang ti maipatawid ta kadakwada. Oy, girl. Apa insan? Kailiw naktulakit di bakla. Apay, sa dino ti papanam? Malagip mo ti businessman aka-table ko di rabi. Yes. Kaya't kano nga iyawid. Oh, kahit imanugot ka insan. Siyempre igatangan na kano iti balay iti maisa subdivision. Ada katulong, ada driver, kan sustentuan nak iti binolan. Oh, apay kitin nga nyagkad-kadak insan. Sa bagay, ay na, mapapasana ul na lang ake sa'yo. Angam, oy, agan anad ka ijay, di kag pangado ang mga awag kanya. If there's a problem, yes? Wen, insan, kat agyaman ak unay. Ay na, awan na nyaman na insan. Siyak tinangawis ken ka ditoy. Iso akargo ka. Sigurado asyak ti pabasulan da auntie ken uncle na dadaka sa mapasama ken ka. Iso a doble panaganad kumawa. Alawanan. O sige, patuloy kon insan. Napintas sakit di ti apit ita alakay. Nagpipintas kan nagdadakkel ti dawa dagiti pagay tayo. Huwag nga rin bagay. Sapay gumaat, awan pa iti sumangpit a bagyaw, sakbay ti panag-aapay. Iti kasta, sana madadahil lagi ti mula tayo. Un nga rod lakay. Napintas mo lang ti panagdakkel lagi ti mula tayo ama isken manay. Iso apat kek, saan tayo amalugi itatawag? Naku namon lakay. Pagyamanan tayo unay ti Diyos. Ngamen, uray kasano arigat ti panagbiag tayo, iturturong na matlat ta tinapintas nga apit tayo. Wen, bakit? Umdas masiguro na pag-tuition dagiti anak ta, ti mapaglakwan tayo kadagito? Ay, wan alakay. Subsobra pay. Ay, wan gayam. Nag-text ni Femia. Agpawit ka numanan inton bigat. Eh, nagsweldo siguro iso nga agpawit manay. Mabalin akasta lakay. Dakkel mo ta katulungan ta ni Femia bakit? Nangaro na kadagiti masapsapul iyay balay. Ken para iti panagadal dagiti talupay nga adi na. Wan nga rod. Imbaglangan ko nam tananakam di anak ta. Punta tayo tabakay. Ibagam kinkwa na. Tadi na ipaw it amin di kwarta na. Masapul nga gurnong mo't at. Iti kasta, may tuloy na mo't laang tagadal. Insan Femia, ada ka mat. Anya oras ka asimang pat? Kasangsangpat ko launay insan. Oy, nagadumatibag nga awit mo. Apay, awan kayo iti businessman? Kasano? Adamat gayam sakit ti asawa na cancer. Masapol amapan na ipaagas ija US. Ay, ganun? Ay, gusto lang nga rin nagsubli ka insan. Kumusta mat nga tinagbalin a biyag mo, iti poder ta dya a businessman? Ay kat buhay donya insan. Naging joy akidi kasta unay. Ay, talaga? Wen insan. No bumangon iti agsapa, nakasaganan ti makan. Ada aglaba kan agplancha iti badok. No kayat kumatiag shopping, ada naka-standby a driver. Iti do alawas akadak ijay, nagdakkel ti urnong ko sika, kan nakapawitak pa ija balay. Ay, sana all. Congratulations!
Oh, kasano? Sumra kamit lang nga rod inton rabi Japan. Ay, katwan masapul at tuloy-tuloy ti biro ko anya. Jakmat kaya't maibos ti urnong ko Ay! Well, tama ka, insan. Ay, Femia, itay nakapay amat-matmatan dyan naka-table mo, oh? Wan nga rod insan. Ay, adan sakit di plano na amang yawid kan ka. Anya? Anya ka no ti trabaho na. Balo insan. Aday jay abroad dagiti anak na. Malaksid iti dayta. Pensyonado. Ay na! Jackpot ka man nga, Ruda! Ay, kwarta man nun! Oh, insan, agin impake ka man nun. Nako namon insan. Kasangsangpet ko laeng. Igarahi dakmanan. Ay, di ko na mabalo idirabi iti mangigarahe kan ka, insan. Saan insan? Jay si marunukan ko na. Jay nga'y politiko. Ay, hala, saan ka nga ta delikado iti dayjay? Saan mat siguro? Kan may sa. Mabalinak mat apumanaw anytime. Siyak pa iti ko nam. Ay na, insan, agan anat kawan. Medyo narigati ma-involve ka digiti politiko. Don't worry, insan. I can manage. Ay, uray saan kan san asumurot iti daya politiko, insan. Ay na, siyak ti madandanagan iti kastangar aramidem. Awan rumba nga pagdanagam bakla. Kabailak ti bagik kunakmanan. Okay? So magmamanula ang inabulan ti palabsag, agturpuso ni Vina iti kolehiyo. Wan nga raw lakay. Kamaudyanan na, agturpos mo't langan ti inaunang anak ta. Andiyan nga tanu paawid mo ni Femia bakit? Ha, ni apay kumalakay. Tapno makaisaganan dagiti masapsapol na para iti panaginroll na inton umaya pa nagsaserag. Ang adapay mo't ni Philip apagad adalan ta iti kolehiyo. Kinabailan tamot a pinaggidan ni Vina ken Philip. Iso amamate akabailan tamot laeng apaggidanan ni Philip ken Femia iti kolehiyo. Sa nabalik, tabulan laeng iti palabsang, agturpos batin ni Philip. Sa bagay mo't kit di alakay. Ken may sa, adama sigurong urnong tanak ta. Dua taon mo't na sana nagaw-awid. Sa bagay, dakkel mo't ngagpaiso ti ipaw-pawit na. Iso apatsak nga damat siguro nawadwad nga urnong di anak ta. Mabaling akas ta bakay. Iso nga awagam ni Femia. Kat ibagam ken kwa na tinagsaritaan ta. Ay na, medyo nabayagmat adita nakit-kita, insan Uy, fresh na fresh! Siyempre mat insan. Ay, kumusta kayo ka ni Mr. Politiko? Da kayo pa'y? Awanan insan. Nagsina kamin. Kasinsina mi lang di na panabulan. Ay, ganun. Kat, agsubli ka man ng iti bar? Wan insan. Ang amasan pa'y nga ita. Planok ti agawi di jay probinsya. Tadamat basit nga urnong ko. Iso nga agawi dakpay laang. Kasangay ni tatang into no maya lawas. Kat planok nga igatangan iti tricycle. Iti kasta, adao sa rinda nga agpasada. No kas jay nga awan trabaho na iti talon. Ay, wow! Bongganes! Ikakmat ni nanang iti kwarta Pagpuunan na, tapno makapatakder iti uray basit sari-sari store. Iti kasta, adamat pangalaan da iti usaran da iti inaldaw. Ay na, sigurado ang maragsakan da auntie ken uncle, insan. Wan insan? Ket, agtalinaad ka di apalimet, di maipapan iti trabaho ta. Wenno ipudnungon ka da kwada. Awan panggap ko ang mangibaga insan. Sigurado nga min apagawiden dak no bilang laeng. Okay. Oy, girl, tanagam nga ro, ti agargaraw into nagawid ka Iti kasta, sanda ka madlaw. No problem, insan Yoli. Amok ti aramidak.
Ay na, ang yaman ng unay Femia anak ko. Takkel at tulong dahito ya tricycle para itiinal daw ang masapsapol dito balay. Awan anyaman na tatang. Sagot ko kada kayo dayta para iti umadanin akasangay yung. Uray siyak anak ko, agyaman akmed. No saan agapukin ka, sa anak ang makapatakder iti sari-sari store. Awan anyaman na nanang. Para kada kayo amin dagita. Ang anak, kasanong ti panagadal mo no kung nagsubli ka mo laing ijay syudad. Wan nga agpay Sofemia, di mo ibaga adi kan agtuloy nga agadal. Ha? Ay, kwa, nanang, tatang. Kasla masadutak matan nga agadal. Anya, Ha, Kasla namin pinsan matan na napukaw ti interes ko nga giskwela. ang anak ko, masaysayaat mo laing no da maturpos mo a kurso. Iti kasta, at anto man may pagpanakal mo pudno ti kino na ti amam Femia. Kan may sa, isulaang ti maipatawid mi kada kayo. Iso arumbang na laang nga ituloy mo ti agadal, anak ko. Uray nakaadal ka no awan mat trabaho. Awan mat lang. Uray awan adal mo no nalaing ka dumiskarte. Lamang ka kadagiti di adal. Ha, Pimya, Ay, nyat orasan insan. Ay, agsapan kasangsangpot ko ngamin. Anya, no kasta, diretso titurog ko iti nagpatnag. Diya ako nakastrak. Sayang ti may sarabi eh. Apay adi nakriniing insan. Ay na, naranakan ka ititurog insan. Kandimat ko na, ama di ti bagbagim. Ay, awan nga rod insan. No ngayon kagpa-doktor. Oo, kaya lang insan. Kurang lang siguro ititurog da ito eh. Manungal dawan ti kasta marikrik na. No saan ka maulaw, makasarsarwa ka. Oy, ama ano sa bali daitan Ay, no saan pa lang pumipya itangag malam. Mapana kon iti doktor inton bigat. Ay, insan Yoli. Oh, apa kasta tilangan. Kumusta ti check up mo Masikugak. Anya? Sino iti amana insan? Tsaka mo insan. Iti kinaduda. Tsaka na mo sino kadakwada. Hala, anyang iti plano mita? Agawid ak pailang ija probinsya. Ijayak pailang aging nga ipas ngay kutin inawag. Agsubli ak tong apaman na makapas ngaya. Kaya't masawan, agsublikan tupay iti kasto a klase iti trabaho, uri adanton anak mo? Wen pangalak ngay kumay iti pangbiag ko iti anak ko, no sanak nga agsubli insan. Ala, anyan tong iti ibagam kada uncle kan auntie. Saan ka nga agdanag? Saan ka may raman? Siya kung ti makaam mo insan. Nanang, da kayo pailangan ko matimakam mo kani Junjun ha. ay, talaga ka di adi kan malapdan, anak ko. Nanang, masapul nga agtrabaho ak. Iti kasta, ada pang biyag ko iti anak ko. Adda akon dita Femia. Ang mabalin mo't adi kan umadayo. Adumot ti mabalin mo apagtrabahuan ditoy. Kan may sa adamot to'y sari-sari store. Kan tay tricycle. Umanay mo't siguron dayta amang biyak kada tayo. Saan nanang? Para kada kayo dayta. Kan may sa, aging ga akabaulak pa iti agtrabaho. Agtrabaho ak. Di kay madanagan. Taka na yun nagtuti agawid, tunggal sweldo. Si kangarod ti makam mo, anak ko. Noan niya ti amom apagsaya atam, iso ti aramidem.
Di ka madanagan ka ni Junjun. Da kami kan ni tatang mo ti makaam mo ang mga iwan iti anak mo. Ay, amo minsan, makalakak man kang ka. Ha? Hindi kastoy, a klase ti trabaho tayo. Maalam pa lang mo ti agrosaryo, kan agnubena. Kan regular pa yan ti panakimismisam. Iti kasta a klase ti trabaho tayo. Panagkunam ka di, kat denggan na kapay ti Diyos. Mamati ak adumdum ngag ti Diyos kadag iti napasnag ako mararag ken kuana. Ah? Ada nga min dua akid daw ko ken kuana insan. Sige, panawan ka pa'y dito ya. Amangan no maladawak iti misa. Sapay umuna a biyernes ti bulan ita. Ay sige, inay-nayon naklatan ka iti prayers mo ha. Agan nanad ka insan. Miss, at titipan nyo. Ay, saanan? Okay aklaan. Nalinis day ta. Kalablabak laeng. Sige, awate mo. Kat punasan mo na kita luwam. Agyaman ka. Kanayon ka di mo ta makimismisa ditoy. Labak to to'y panyom Sakto matlaang isubli, inton umayak manan makimisa. Okay laeng. Wen, kanayon nagtitisimbahan. Agsakit nga mintina, isungay karkararag ko. Asapay ko mataging bagay. Si Kangay, anya mo ti dawat mo no kararag mo. Ha? Ay, ibagak to ninton masungbatan dagiti kararag ko. Sige, panawan kan dito ay. Katagyaman akmanan. Oh, adto'y ti panyom. Ah, Femia. Femia gayam tinagan ko. Jesse mo tinagan ko. Talaga mo't nga isubling pay lang agdardaras ka kadi. Awisan ka kumaamapan mangan. Basta libre ma. Ha? Day talaga yan. Sure. Manoabulan mo nga gararamakin ka. Napudnuak matken ka Abay, di na ka di pa isungbatan. Jessie, di nakpayamam mo. Amangan no maamuam to tipuddo a kinatao kat di kanton agpakita a pulos. Ay etan ka, Femia. Uraan niya ka na sino ka pa'y. Awatek. Kasta ti ginapudno, ti panagahet ko ken ka. Sika ti babae nginararapap kung itatag iti altar. May saak a GRO iti may sa bar. Agduduma lalaki ti katable ko iti rinabi. Ada anak ko. Katjak amo no asino ti amana. Ita, ibagaman kanyak. Siyak kadipay ti babae akayat mo nga idatag iti altar. No ay ibagak nga wen, Femia. Kalukwan day ta, Jessie. Awan nagbaliw iti marikrik na ken ka. Ikalay sa ka. Siyak ti tumakder nga ama ti anak mo. Basta panawam lang ti trabaho. Ha? Pudno ti bagbagak, Femia. Jessie, panunutam ko mapay ana imbagdag iti ibagbagam. Awan ang tirumba nga panunutag pa'y. Ay eten ka, Femia. Sika ti babae kayat ko amakadin na aging gatong palbiag. Pasensya ka ba lang, ha? Basit lang ti balay. Lote nga minti inununak a ginatang, malipod nagtrabaho ak. Sakto ininot a pinatakdiran ti balay. Anya ka ti Jessie. Okay lang, mat. Nalawakit din daytoy Adda pa'y arubayan na. Kat no makahayayam tupay ni Junjun ni Jeruar. Jessie, agyaman ak unay ha. Itian niya. Ngamin, inayat nak iti napudno.
Sana ang asyak. No di kat karaman ti anak ko. Malagip mo pa'y kadi ti damag mo idi. No anya ti ikarakararag ko. Mabalin ko ka din ama-amuan? Dua ti kid daw. Wano kararag ko idi. Umo na. Sapay ko mata mapakawanak iti kasya klase ti trabaho. Panagriknak ngamin kat narugit ako na ya klase ti babae. May kadwa. Sapay ko mata makasara kak iti lalaki ang mangayat kan mga klon kanyak. Kat si kaday ta, Jessie. Iso apagyaman ako na iti Diyos. Ngamin, sinong batan na dagiti kararag ko. Dito ti pamanaknek. Anayat unay ti Diyos kadag iti pinalsuana. Wen, Jessie. Pudno unay dayta. Ay eten ka unay-unay, Femia. Kat no manlugot ka, agkalisatan adagos. Ay ayatan ka mat unay-unay, Jessie. Kat ulitak man ang tiagyaman kan ka. Kalpasan ti sumagmamano abulan, nagkalaysa kami kani Jessie. Makunak ang naragsak ti binukal mi a pamilya, kat ita adamat tendwa nga anak mi. Di na inparik na asabalikin kwa na ti anak ko. Patas ti panangipatag na kadagiti talo nga anak mi. Nakasingsingpat nga asawa kan ama ni Jessie. Banag apagyamyamanak una iti Diyos. Gaputa iso ti inted na ang nagbalin nga asawak kan ama dagiti anak ko. Daytoy man ti padas ko adyak tupulos malipatan. Ket sapay kuma ta nakaibatiak iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Toy pagayam mo, Femia. Ken ka pagayam, Femia. Pudno unay anaayat ti Diyos. Sinungbatan na dagiti kararag mo. Pudno unay nga awan basol tayo adi nakabailan apakawanan. No pudno kan si papakumbaba tayo adumawat iti pamakawan kenkwana, ipaay na ti tunggal dawat tayo kenkwana. Iso adi tayo nga rod maawanan iti namnama. Kanayon tayo latta ako mararag ken agtalek kenkwana. Alakastan pagayam, Femia. Ket pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat nga inta ikan biag ita, ket manipod kani pagayam tayo nga Sandra. Kastoy man ti linaon ti surat na. Dear Miss F, maysa an naragsak ken nagasat nga aldaw, ti innak ikablaaw ken ka ken kadagiti padak adumdumngeg ditoy programam. Ilinged na kumalatan itinagan nga Sandra, manipod probinsya ti La Union. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ipadrama toy padas ko. Padas nga amok ang makaibati iti adal kadagiti makangeg. Miss F adda maysa nga anak ko, iso ni Joshua. Da kami langan adwa ti agdandan na ita gaputa pinanawan da kami metten ti amana.
Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. Makauma ti kastoy abiyang. Kastoy lang kanayonan. Puro problema. Awan pa'y makukwarta. Bigbigat bakit? Day tangiwat mo man ang timang mangag. Kababayin ka dagiti ka arubay, isong agulimak ka. Aha! Agulimak asasawam. Sika ti agulimak, Victor. Sika amin ti akin gapuanan iti kastoy a mapaspasamak. Nakarkaron ti panagrigrigat tayo, manipod nagsubli tayo dito'y probinsya. Kasanumat ngamin, day tala pa nagtalon ti ammom nga aramidan. Di mo mat ammo ti dumiskarte, kari ka akari, ngam awan mat matungtungpal mo. Ha? Inton kaano tayo pa'y agumin awa, nukas tammet lang kanayonan. Hay, makauma! Oy, si Cassandra, aglablabas ka na. Pinalubusan ka lang nga rudin nga agtrabaho iti faktorya ni Mr. Cheng. Ngam adu pa'y la reklamo. Kasanumat ngamin, sang kasapol, sang kasakmol, awan pa'y uray piso a mabati. Tay adda kumamat na wadwad apang allowance nga uray saan nga agubra ti tao. Uray itilasod laang ti makaduwinggo. Ha, makaumabiyag. Hindi ka makaanos, pumanaw kan. Anya? No nauma kan, naumak matan. Puro ka reklamo. Nauma ako na makangkangag di tangiwat mo. Basta agsaw, ha? Siyak ti pagpabasulom no apay nga agrigrigat tayo. No nauma kan, nawaya ka na pumanaw. Itugot mo matan, day ta anak mo. Tano siyak, jak lamasango nga gaywan iti may sang abnormal. Ay na, makauma ka talaga, Victor. Intun kon panawan kayon nga agpaiso. Ibati ka manan kini Antim Delia, ha? Agsingsingpat kawan. Di mo parigatan ni Antim. Manang Delia, mapanakon. Si kapay lati makaamo kini Joshua, O sige, Sandra. Agan-anad ka. Napanan ti inam, Joshua. Oh, apay ngagsangit ka ngay. Ala, huston ka anakan. Di ka nagsangit. Apay, inungtan nakakaditi inam, sakbay ti papanaw na. Sa andak labda nanang tatang. Ay na, saan ka kumangagpanunot iti kasta? Love na kadagiti dadakkel mo kaanakan. Mamati ka kanya. Saan ati sa andak lab ngamin ada sa sakit ko. Daytoy ti kanayon alaglagi pam, Joshua. Awan tinaganak asaan amang ipatpatag iti anak da. Nalabit nga adulaang ti pakakumikuman da ita. Iso adita kaunay maasikaso. Di mo ay ayon ti bagim kaanakan. Saan agapot adda sakit mo kat awanan serbim. Saan tayo anagayatan ang maaddaan ka iti kasta sakit. Agbalin ka kit di anatib ka, Wan. Auntie, thank you. Kumusta ni Joshua, Manang Delia? Adda iti folding bed, itay pa nakaturog. Dinigos kan pinakan kumatan. Ringa ka din. Madamdaman tan Manang. Urayan mi pa'y ni Victor. Ay, Sandra ading ko. Adda man la sa ludsudak. Ipatpatag mo ka di ti anak mo. Ni Manang mat. Anya ka di ang klase ti salud sa date na. Natural. Anak ko nga rod, di patpatag ko. Apay ka di anadamag mo date. Ay, masansan ngamin ti panagsangit ti anak mo. Saan nyo ka nga ipatpatag? Gaputaad daan da ito'y iti sakit. Ay naman nang, among matiado apakakumikuman mi kini Victor. Among matirigat mi ngagsapsapol para iti kanan mi, kan para iti agas ni Joshua. Juan, adaak ditan ating ko.
Angam saan kumamot arason dayta. Tapno mabaybayan nyo ti anak yo. At adapay ket di kumanga ipakita kan iparik nayo ti panangipatagyo kan kuana. Gaputa dakat nga rod sakit na. Kinapudno na. Mas asyanak iti uping. Ngamin, pampanunutin ng awan serserbina. Kan padagsan laeng kada kayo. Sandra ating ko. Maasi kayo kumamot iti anak yo. Sige manang, takasaritak to ni Victor may papan iti dayta. Bumawi kami, iti anak mi. Oh, Kat, pinakan mo ka din dyan, anak mo. Wan, itay pay. Dinigos ko matan. Iti kasta. Saanan amarigatan ni Manang Delia ang mga sikaso ken kuan. Agsubli ako ng syudad. Ijay ako nagtrabaho. Apeng agsubli ka pa ilang ijay. Mabalin ka mat ngagbirok iti sabali at trabaho dito. Agsubli ak iti sigot a pagtrabahawak. Napinpintas ijay, kandak-dakkel ti sweldo. Agkitak tungod lang iti tadunga pa amastra kaktap no dakdakkel ti masweldok. Amay pawit ko kada kayo. Barang maksayan tumutan ti panagrekreklamo. Siguraduam lang ang Victor. Ang mga noawan tumanan titong palam. Sandra, baliwam nga minday taan negatibo a panagpampanunot mo. Aha, negatibo tarupam. Basta siguraduam lang ang agtungpal ka kadagita nga ibagbagam. Tano saan? Jack laamon, Victor. Oh, nga. Adi pa'y, oh. Oh, ibusam da ito, ha? Itikas ta, mabsog ka, ha? Ngal-ngalom an na imbag. Oh, da ito titanong. Uminom ka, tadi ka kat maltutan. Oo, inayadom, Amom Sandra, maragsa kanak ang makakita iti kasta pa nga si Kasom iti anak mo. Makitak ti kinaragsak ni Joshua. Manang Delia. Nanang, Mhm. tatang, kakano, agawid. Jakam mo ije amam. Idi kumapay na panalawas ti panagawid ni Victor. Ay, jakam mo iti day at tao. Kanayon ang maitantan ti panagawid na. Yung kuna na matasigurado ka nun ti panagawid na inton umay a Biyernes. Akat nasaya at matno kasta. Ipasigurado na kuma. Tapno saan kayo amang namnama. Amang ano inton madamdama, maitantan tumanan ti panagawid na. Ay, baka amumatan no itantan naman yung ti panagawid na. No kayat na, di uray saanin nga agaw-awid. Makauma. Sakay kuma, agawid, tatang. Miss ko, tatang. Di ka agdanag, Joshua. Agawid nga agawid ni tatang mo. Masiguradok akailiw na kamatan ti amam nakong. Kasta ka di? Ni Victor ti umawawag. Mabit lang mana nga, song batak ti awag na. Makamo ka pa ilang kini Joshua. O sige ating ko. Hello Victor, nakaawag ka man? Sandra, Apay, ada ka di problema? Matuloy ka di matlang ti panagawid mo inton Biyernes? bakawanan na ka. Ngem saan ako nga agawid di tabalay. Anya ti kayat mo asawan, Victor. Di ka man mangrabak iti kasta. Atan sa baling ay ayatek, Sandra. Anya, adan sa balim ko nam. Di mo kumamot aramidan ti kastoy kanyak, Victor. Kano kayo pa iti dayta, babae? Kinapudno na, nabayag kami. Hindi pa ila adda tayo di syudad. So nagsubliak dito eh. Tapno sumurot akong kankwana. Awanan kay tibayin, Victor! Ayop ka!
lilipot! Apay naramid mo ti kastoy kanyak, Victor. Pakawanan na. Ngamsan kan nga ayatan. Ni Mildred itante at. Lading ita ka. Saan ako nga gawid iti balay? Awanan kay di ba, En? Bastos ka! Ayop ka! Sandra, apa yan? Anya ti mapaspasamakan ka. Apay ngembarsak mo matan ti cellphone mo. Anya ka di timbaga ni Victor kan ka. Ni Victor, saanin nga sublipay. Adda ka nun sa bali ngay ayatan na. Kat isudan tagdan na ijay syudad. Ti ayop Victor. Talaga asaan ang mapagpiaran day jay alalaki. Irresponsable. Ala, husto na din ko. Di ka nagsangit. Agbalin ka kit di anatibkar para iti anak mo. Nanang, talaga ka di saanin awid tatang? Saanan? Iso ang manipod ita. Saan mon asang kadagulit tinagan na? Tadyakon kayat amanggan na awatam? Iti ka ano man, saan nakamot lang nga impatag? Iso alipati mon tiyamam. Di kag sangit-sangit di ta kaslawing. Sumardang kan kunak. Ha? Agbada kayo iti amam. Awan ser-serbina. Malas kayo iti biyag ko. Saan kumada kayon nagbalin dadakal ko? Bad kayo? Wan! Saan ko maasyak tinagbalin nga inam? Asino nga min ay ako matinaganak amayat amaadnaan iti anak akas ken kang abnormal? Awan! Awan! Auntie! Ala, husto na ko. Di ka nagsangit, Wan. Auntie Delia? Nalabit nga imbati na kan kanyak ti inam. Ang di ka madalagan. Masigurado kasubyan na kan tumatlakan. Siguro, kasapulan ti inam ti agmaymaysa. Gapu kadagiti problema paspasaran na ita. Saan? Saan ako susublyan? Di na namin ipatpatag. Sana bali, Joshua? Adda aklaan ditoy. Siyak ti mangipatagkan ka. Ipariknakan ka ti panangipatag ti may sa apod-podno nga ina. Alahuston ka anakanuan. Agbalin ka kit di anatibkar. Kanayon mo alaglagipan. Nga ay ayaten na ka ni Papa Jesus. Kat mangipatulod da ito'y kadagiti tao ang mangipatagkan ka. Joshua Barok! Auntie? Adda regalo kan ka. Talaga, auntie? Wan, ato yo. Charan! Inggatangan kay Tibadong. Wow! Pintas! Saan nga na ita? Ato pa yo. Tantaran! DVD ti paborito mga cartoons. Tapno at nabuy-buyaan. Wow! Paborito cartoons! Thank you, auntie. Amom Joshua, naragsak ka makakita, naragsak ka kaanakan. Ayun gayam, sakba malipatak. Inton umaya pa nagsasarak. Ag-eskwela kan tumanan, Wan? Agpay hiso? Wan, saan atubang ti sakit mo tapno maka-eskwela ka? Ha? Basta inton umay adyon, i-enroll kanton iti sigod ang nag-eskwelaam. Igatangan kanto matan iti baro abag, kandad dumapay ang masapsapol mo iti panag-eskwelaam.
Agyamanak, auntie. Happy birthday, Joshua! Happy birthday, Joshua! Adi adda regalo mi kan ka. Thank you, Mamanang Dayan, Manong Daniel. Agyaman ako unay, iti panangipatagyumat kin ni Joshua, anak ko. Awan anyaman na, mami. Imbilang mi mata ni Joshua, kas pudpud na kabsat mi. Ken, no asino dagiti ipatpatagyo. Napatagmutan kada kami, mami. Ipatpatag mi mat ni Joshua. Kas iti panangipatagyo kan kwa na, mami. Ala, maganta yung arutan, anak ko. Mabisinak matan. Oh, at iti cake, Joshua. Sige, rama na ma, tamangan no ipusan ni Manang Muatayan kan Manong Muatanyan. Wow, gimas. Siyempre, siyak tinag-bake iti dayta. Para iti 15th birthday nako. O ala, mangan kayo laang anak ko. Ado pa'y tinluto ka makan. Naglaing ka agluto, auntie. Thank you. Awan anyaman na, Joshua. Kas iti ko na, at daak laang dito'y para kan kakanakan. Aramidak amin akabaelak amang tulong kan ka. Kaslakano lang dayti. Ngamliman atawan tinapalabas, manipod imbati nakatinam kanya. Kumusta ngatan nanang kun tatang naragsak ngata ita. Amo kasaan itabay-bay ang tinamarswa. Ngamin, rinabiimot ida nga ikarkararakan. Siyempre, dengdenggan ni Papa Jesus dagiti kararag mo kanakan. Jakun namnamaan agsubli dapay ngem naragsakak gapo ta adda kayo ken adda manang dayan ken manong Daniel. Ne, adda tao. Mabit lang takitaag no asino tagtok-tok-tok. Dayan, anak ko. Sikaman pa'y lang timang kita kin ni Joshua. Wan, mami. Manang Delia. Sandra. Joshua, anak. Nabayag apanawan adita nagkita. Barukan. Amo, dakal o na iti panagyaman ko kin ni Auntie Adelia. Gaputa inaiwanan na kay iti kasto unay. Napadakal na kay iti nasayaat. Wan ganyang, nagustong matlaang kadidag iti regalo nga intet ko kan ka. Ginatang ko amin dagita ijay Taiwan. Apay kadi inala nak iti ayan Auntie Delia. Gapot na siya kung timangaywan kan ka, anak ko. Di ka agdanag. Tao may matlaang ni Auntie Adelia dito'y banay. Ison timangaywan kan ka, kabayatan ti pa nagtrabaho. Talaga, nanang. Wan anak ko. Pakawanan na kumakadagiti amin anak ko ramak. Amok nga da sakit tinakam mo kanyak iti kalabas. Ngam sa payla kuma tamapakawanak. Nanang. Amok ka saan pa'y anala daw ti amin. Tapno sulnitak dagiti nagkurangak kan ka anak ko. Ikarik, di kanton panawan. Ipatpatag ka unay, anak ko.
Miss F, daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Nalabit nga adu ti mangibaga nga siyak ti awan serserbina nga ina. Gapo ta binaybayak ti anak ko. Ngamsapay kumata maawatan dak kakabsat. Tao aklaeng nga adda pagkapuyan na. Ammok asaan pay analadaw ti amin, tapno solnitak dagiti nagkurangak iti anak ko. Ita, adda kami nga agina dito'y laonyon. Adamot bastit ornong ko idi nagabrodak nga iso ti nagpuunak iti maysa a grocery ken bagasan. Iso ita ti pakakumikuman mi nga agina. Awan matendamag ko ni Victor manipod inbati da kami. No sa dino man ti ayan na ita, sapay kumata naragsak iti baro a pamilya a binukal na. Aging galaangan dito'y Miss F kat agyaman ak unay, iti anos mo anang yornos para iti pan nakaidrama, to'y surat ko. To'y pagayam mo, Sandra. Ken ka pagayam, Sandra. Kunada nga rod nga adda rason winuga po iti amin a pasamak. Panagkunak ket ti anak mo ani Joshua ti swerte, wenno blessing nga inted ti Apo ken ka. Pinanawan da kayo man ti asawam nga madamot ti anak mo nga isu ita ti katakunaynay mo. Iti rigat ken namay. Malaksid iti dayta adda pay ti kabsat ken kakaanakam nga amok a mangipatpatag unay kada kayo nga agina. Ditay ko maupayan dagiti kakabsat ken anak nga addaan iti kasta asagubanit. Ngamkit di ikkan tayo ida iti namnama. Linglingayan tayo ida ket ipasagepsep tayo kadakwada ti normal a panagbiag iti laksid ti sagubanit arikrik na anda. Nasaya at met ta nasapa ka anak ka ameris kadagiti nagbiddutam ket namnamaek nga ikkanda kayo pay ti Apo iti naragragsak ken nabindisyon a panagbiag. Alakastan pagayam Sandra, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin patpatgan mi adumdumngeg. May samanen asurat ti inta ikan biag ita agundaway. Tinagsurat a pagayam tayo kat kayat na ti agpailinged itinagan nga Ashlyn, manipod probinsya ti Ifugao. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F,
Umuna ti amin kablaawan kamanpay iti naragsak nga aldaw, kastameten kadagiti padak adumdumngeg ditoy programa. Awagan laklakuman itinagan nga Ashlyn, maysa abalasang nga ina ni nanang ko. Nangngeg ko ti uyaw dagiti tao kenkwana, gapu iti panaganak na abalasang. Nakitak dagiti nagdalanan na, tirigrigat na kabayatan ti panagdakkel ko, ket inkarik iti bagik ajak tupulos maipada iti inak. Ketapno nalawag ti amin, kastoy man ti pakabuklan na. Sa dinumanan, tinagapuam, Ashline. Apay nga itakalaang nga gawid. Naimasan mi ngamin tinagjajamin kadag iti barkada kiti rabii. Iso ang nakiturog ako ni Tayanda Kevin, nanang. Talaga nga natangkan ti ulong. No namin anaw nga imbagaking ka, asaan anasaya at akitaan ti babae nga makiturturog iti balay ti nobyo na. Mamin anukman nga ibaga kada kayo, nanang. Ngawan dakas nga aramiden mi. Kan maysa, di kay ka di madanagan tay gagad kumati agadal. Awan parikot ko iti panagadal mo. Ti pampanunutek laeng. Saan ko akayat nga ada ibaga ti sabali at auking ka. Di man ipada ti panawon idi kan ita, nanang. Sabalin ti panawon ita. Sana kasi di. Anya ngay kumati bibiyang ko kadagit at tao. Nga uran niya pa iti bagada. Dumngag ka kumakanyak, tapag saya atam may ti ibagbaga. Di kay ka di madanagan. Kabaulak nga iwanan ti bagik, nanang. Apok, apay ngamin aya, nga saan ka adumdum ngag iti inam, ket pagsaya atam metlaeng ti panpanmunuten na. Masansan sameten ti pannaturog mo iti balay tinubyom. Ni Lola mat. Saan na big deal kada kami ngagtutubo ita ti kasta. Sabalin ti panawon ita, Lola. Saan arason dayta, apok? Taamangan no isunto pa iti pakailawlaw anam dayta. Apay, Lola. Mandanagan kayo kadita mga numaituladak ni nanang. Ha, ay kwa, malaksid iti dayta, nangato ti arapaap ti inamkin ka. Isu nga pangaasim, apok. Agsingsingpet ka kuma. Makita mo ti sakripisyo na para kin ka. Uray anya at trabaho kat serserken na tapnulaeng mapaadal na ka. Lola, dahito ti tandaanan nyo. Sa anak to may tulad ka ni nanang. Di uray man masapa ak to maadaan iti anak ngam ammo kadinak to panawan ni Kevin. Kasano ka kuma ang nakasigurado nga saan nakaapanawan dahi a tao. Lola, no itapanawan, no kanayon mo apagustuhan ti nobyom, di nakapanawan. Hay, awan mon, apok! Hello, Kevin. Kunak man umay naksukunan ita, ta umayak ni tabalayo, di ta ka maturog. Among ko, Ashlyn. Inton maminsan ton. Ado nga minsan nga ili ni mama. Ha? Kasta ka di? Sana bale. Domingo mat ita, Lunes no bigat. Agkita tantulangan iti pagadalan. Sigurado ka, Kevin? Ang mga nuluklukon na klaang. Apay ko mga lukwan ka ngay. Amumat nga si kalaang ti ay-ayatak, Ashlyn. Siguradom lang nga. Ang mga numutnod na sa bali ayaw awid mo dito balayo. Apay, awan ka di pa nagtalak mo kanya. Pasensya ka na. Amumot ang mabutangak amaloko. Nandiyak kaya ti maitulad ka ni nanang ko. Saan ka kadi amadanagan, babe? Saan kanto alukwan? Day tati kanayon mo alaglagipon. Agyaman ak nga ron no kasta, Kevin. Sapay la ko mga rod. Apay, awan kayon ijay nubyom. Nasaya at ma no kasta. Tapno mo ipamaysa ni Ashlyn ti agadal, nanang. Ay, bun ah. Nanang, Lola, saan kami ang nag-break? Busy lang ni Kevin ita. Nang runa kat madamati training da.
No talagang ay ayatan na ka, saan arasaon ti ado pa ka kumikuman na. No napatag ka king kuana, agbirok iti oras para king ka. Wan mat ngagpaysaw, apok. Ang masaya at makidi ubing kapay anak ko. Adun tupay ti maam-am mom alalaki dita. Saan ka nga agapura? Nakaado kay manakunakon. Nabayag kayon nga agnobyo iti dayjay a Kevin. Nga manmano nga umay dito'y balay. Nasken laeng kumamot a dito'y nakaasarong karan, apok. Ni Lola talaga. Old fashion. Saanan nga uso dayta? Aslin apaw, anya tay kunkunanin na ng mga kunam nga agden na kayo ni tinubyaw, nga uraysan kayo pa'y nagkasar. Uwan ko mga rod, lolo. Tapno maamam mo mititunggal may sakbeng agkasar kami. Anya? At kasanaw no saan nyo gaya makayat titunggal may sa? Aginin nayat kami ni Kevin, lolo. Kan agurnong kami laeng sa kamin to agkasar. Agurnong? Kunam? Apaw? Uwan, lolo. Sana bale, tagpada kami mutan nga da trabaho na. Apay, di yula maiyurayan aya nga makaurnong kayaw. Ay na, lolo. Isuntumot laang titurong na. Di kay madanagan. Nasingput ni Kevin. Agsang-sangit itay kada kami kinilulam ni nanang mo apaw. Mabuti nga mga nuiti dayta pa nagdesisyon mo at may pada ka kinkwana. Ni nanang nga talaga. Aslin apaw, ti pagsaya atam laeng matipan panunutan ti namparaken ka. Di na kaya tamapadasam dagiti napadasan na. Kas balasang nga ina. Oh, apay nga itakan lang si Mang Pat. Nag-overtime kami ngamin. Nag-overtime? Kat na imawag ka kiti opisina yu itay. Kung nadagiti ka opisina anasapa ka kanwari muar. Anya? Imawag ka pa iji opisina. Ne, ang mga no ibagadang under di saya ak. Kasano? Kat di mo mat ngamin sungbatan nagiti awag ko kan ka. Apay ngamin adi ka makaururay. Agawid akbat nga agawid dito'y dagusta Aglablabas kansan aslin. Nakasilsilo sa kalauna yan. Anyat ko nam? Kuna, makapaumati kinasilosam. Jak man amo, no apay anak kilivliv inak pailaan ken ka. Ni, apay. Siyak lang ngayat tinangayat nga agkabalay ta. Apay, saan ka di? Imanugot akla nga aglive-in ta. Tapno sumardeng kan amang ibagbaga maipapan iti panagkalay sa ata. Ayop ka kit di! Ibabawim na kita imbagam! Jakon ibabawi. Gaputapun no amin dagiti inbagak. Saan ka kayat apakasaran? Adupay di ta ti babae. Apay kit din nga igalot ko ti bagikin ka. Anak, dua arabiin adito'y kabalay nga maturaw. Apay di nakakadibirukan ni Kevin. Kuha nanang. At the seminar nga inatendaran na ije Manila. Iso adituyak pailayan nyo. Ay, kasta aya. Kahit kumusta kayon, nasaysaya at kumano agkalay sa kayon anak ko. Tapno na anayan ti panagasawa yaw. Kuha,
Pagsasaritaan min day ta abanag. Ibagamin tulatan inton maikadang minti amin, nanang. Nasaya at magngaruno kasta. Pasensyakan aka dagiti na ibagak idikin ka anak ko. Maama kaklaang ngamin, ta mga numaipada ka kanya. Ngam ita, ipakpakitam an anak nakam ka ngam iti siyak. Isu nga patyak, saan kanto ang maipada kanya. Di mat na kayo dasar kayo iti pangrabyan tayo, nanang. Ay baklang da lolo kan lola, tamangan tayon. Agpuno ka man kanya, Aslin apaw. Ha? Anya ti ipudnok kada kayo, lolo? Kumusta kayo kinikiwen? Nasaya at matlaang kaditilin na ganyaw. Nasaya at kami matlat ta, lolo. Di ka kuman aglibak, apok. Nagudo nga kita ibigat. Kat nakitak ni Kiven. Ada ka kibkibin na nga babae. Ha? Puno ka diti atap kaw. Amo ka din dananang muday taoy. Kwa, lolo. Pangaasiyo. Di yula ko man ibagbaga kadakwada. Siyakton ti makamo amang ibaga. Or-ornusan mi pay lang amin ti saan mi nagkinaawatan kini Kevin. Sige, apok. Yaki bagbaga ti nakitak. Ipunom ka dananang kinlulam. Tapno, sanda. Mang namnamay ti panagkalay sayo kini Kevin. Uwan, lolo. Ikandak ko maitinaan-anay apanawan. Amang urnos iti relasyon mi. Kevin, mangrugita ko mamanan. Ikarik, baliwa kung ti kinaselosak. Surutak amin apagayatam. Di mat imbaga kun ka. Asaan kan akayat? Pangasim ko ma, Kevin. Saan pa nga mo ti pamilyak ti mapaspasamag kadata? Isu nga ornusan ta kumanti amin. Saan kan ngay ayatan, Aslin? Kevin, amumat, talwa bulan ng tisikog ko. Diyak kaya ta maitulad ti anak ko kanyak. Ngawan na dakkalan na nga ama. Di ka di anak mo iti pampanunutam wino saan mula ang akayat nga maipada iti inam. Anaganak abalasang. Pangaasim, Kevin. Di na kumamat panawan. Kasin to tagbalin nga anak ta. Pasensya ka, Aslin. Ngam nakapagdesisyon akon. Amumot no sa dino ti balay mi. Diyak itarayan ti obligasyon ko iti agbalin nga anak ta. Kevin, mabit lang! Kevin, di mo kumamadaramay dan tigas-tigad na kami! Pangasim! Nagtalakaking ka. Tatiam mo kat nanakam ka. Ngam anya na ito ngay naramid baw. Pagkawanan ko mananang. Kanayon kung ay bagaking ka nga agan-anad ka. Agpanunod ka na imbag sakbay ang mangadeng ka. Tapno saan kanto ang maipada kanyak. Ngam apay Ashlyn! Nanang. Nalipatap ka din nung kasanudak nga tagibasiten na kiti tatao. Gapo iti kasasaad ko. Nalipatam ka din nung kasanudak ka idea paglulukwan dagiti kaadalam. Gapo iti kinawan ti amam. Inarabit ko amin ti kabailak. Tapno saan ka maipada kanyak. Ngam nagtangkan ngamin ti ulaw. Nalaeng ka unay. Nasukir kan tumang ngamin nga anak. Anya kay ita. Kita absa nagpanagam. No saan ka lang nga masikaw. Amang ano impungot-pungot kaditan. Kaslawan sirbek nga inam. Iti kasta nga inaramid mo. Makapasakit ka itinakam. Anusam ni nanang mo, apok. Mapunas tumatlaang ti sakit tinakam na.
Masaksakit anak unay, Lola. Kasla dinak makitkitan dito'y balay. Nagangay na lang day tapaw. Basta matlang dinilulam kininanang mau. Sanaya, bakit? Ay, wan. Nasaksakit pa ide, dagitin balbalikas kukin kwa na. Inaldaw amang mangag na tingiwat ko. Lola, mapanakin ton bigat ijayan da Kevin. Barang agbaliw ti panunot na numakita na adakkelan ti tiyan ko. Di mo naramidin ti kastapok. No talaga ngay ayatan na ka. Saan nga kasapulan nga ipilit mo ti bagimi ti dayjay alalakay. Lolo, okay lang kanyak. Asyak taglakam ka dagiti bunga ti nagbidutak. Basta sana may ramraman ti anak ko. Ashlyn, apok. Amom ka din, no apay asaan ko ngayon pilit ti amam iti inam. Amok ngagbalin to a miserable ti biyagyo nga gina. Iti den na ti mamartek nga amam. Isaw abinaybay akon. Sana bali apok. Tada kami matkin nilulam anak kasuporta ken ka. Dahit ako mati ka na yun mo alagi-lagi pen. Kabula namon, apok. Manulaangan nga aldaw katagpas nga ikan. Uwan nga rod, Lola. Nagbiit ti aldaw. Ay, pasaray agpasikal pa iti tiyan ko no daduma. Kat, nakasagana ka din, dagiti kasapulam iti panaganak mo. Uwan, Lola. Ingkabil kun iti may sabag. Tapno day tanto lamang bitbitan inton mapanak iti ospital. Nasayaat nga rod no kasta, apok. Nanang, mapan kayo kadyag trabahon? Nanang, pakiitad yung tuman laangan kinitatang daytoy bayad di impagatang kuking kuana. Nanang, siyak tulat tan timangtad ka ni Lolo. Nanang, rumwara kaon. Tay agas yu ang mga numaliwayan yaw. Ay, uwan anak ko. Di ka di pagdanagan. Nay, idulin mo. Tada usaram nga ganak. Anya daytoy nanang. Napaanon dya inam. Lola, kwartamot daytoy. Kunak nga rudan kin kaapok. Saan na ka amabalin nga baybay anti inam? Saan lang agtagtagare ngam sika ti pampanunutan na? Lola. Idi makapuutak kalpasan ti panagpasngay ko, nakitak nga saklot ti inak ti anak ko. Urayak la makalwa iti ragsak ko. Miss F, kamaudyanan na napakawanak matlaangan ni nanang ko. Ita, nakaragragsak kami asang kapamilya, iti laksid ti kinaawan ama, anabangunan ti anak ko. Jack matan pinilit pa ni Kevin, amang ted iti urayan niya para iti anak mi, taamok nga babaan iti tulong ti pamilyak, ket kabaalak abyagan ti anak ko. Alakastan Miss F, agpatingga aklangan ditoy, ket agyaman ak unay iti ingkapan ng yornos para iti panakaidrama toy padas ko. Toy pagayam mo, Ashlyn. Ken ka pagayam, Ashlyn. Patsyak nga daytoy surat mo na idrama, ket agbalin a leksyon, kadagiti nakangeg. Saan a mailibak nga iti agdama ket adu dagiti agtutubo a natangsit, naturay ken nasukir. Sungba-sungbatan dalaengen dagiti nagannak kadakwada ket ar-aramiden dalatan ti kaykayatda.
Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, nga intain drama, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.